Pagbabakuna sa student-athletes kan mga member school kan longest-running collegiate athletic league sa nasyon na NCAA, pigpuna na. Uyan report. Masabak giraray sa face-to-face na patribayan ang mga student-athletes kan National Collegiate Athletic Association. Yes, you heard it right. Matitinding bakbakan sa manlain-lain na lado kan sports. I'm very excited po kasi matagal ko na rin pong inaantay ito. Happy po ako. Mas gagalingan po namin. Isa sa pinalnas na nasubot ang guidelines para sa pagpupuon kan face-to-face training as in games. Naharos ka pareho kan guidelines sa face-to-face classes. Pinuna naman kan Commission on Higher Education ang ceremonial vaccination sa nagkapirang atleta kan mga member school kan NCAA sa Jose Rizal University. Vaccination is putting another layer of protection. Sa sports medyo dapat mas detalyado tayo kasi hindi ka pwedeng mag-social distancing sa sports. Mahigit na ipapautuman health and safety protocols. Apwera digdi, masagibo man yung regular na COVID-19 testing, ang test asin mantang nasa bubble setup ang mga atleta. Puspusan na ang pagpepreparar kan NCAA. Urog na tanakulang tabang subot ang pagbuelta kan face-to-face sports sa physical asin psychological na aspeto kan mga atleta asin kan mga estudyante sa kabilugan. This is our passion, this is our responsibility and duty to give, parang sports is life for us. And one of our mandates is to give a venue for our student athletes to show their skills. Nasa 80 ang mga atleta kan NCAA ang enot na binakunahan kontra COVID-19. Ang mga masunod na student athletes asin iba pang mga estudyante ang babakunahan na kan sa indang mga eskwelahan. Kabali sa mga nabakunahan na ang mga atleta gikan sa National Collegiate Athletic Association o NCAA sa Kolehiyo de San Juan de Letran. Together, we embark on this journey to recovery towards a better normal and a better future. Let us be firm in this task. Let us be brave and upright. Let us pray for healing for ourselves, our country, and our world. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.